Şimdi doğal aydınlatma oluşturmanın en basit yoluna bir göz atalım. Güneş ve gökyüzü sistemi SketchUp'ta varsayılandır ve güneşin konumu için bir kaynak olarak kullanılır. SketchUp modelinizin gerçek dünya konumunun yanı sıra SketchUp gölgeler panelinde belirtilen tarih ve saati temel alır. Ancak sanatsal nedenlerle güneşi belirli bir noktaya yerleştirmek isteyebilirsiniz. Bu durumda özel güneş konumunu açabilir ve dikey ve yatay açıyı değiştirerek güneşi sahnenizde herhangi bir yere yerleştirebilirsiniz. Boyut çarpanı güneşin gölgelerinin ne kadar yumuşak veya keskin olacağını kontrol eder. Daha büyük değerler gölgeyi daha yumuşak hale getirirken daha küçük değerler daha keskin hale getirir. Burada bir bulutlar seçeneği de göreceksiniz.